hirm mul läbib sooni võbinal. Peaaegu kustunud on elu hõõgus. Pean kurbasteeni etendama üksi. Siis tulen este. Kuid mis saab siis, kui jooke mõjugi? Kas pannakse mind homme mehele? Ei, ei. Siin see ei lase. Puhka seal. Kuid mis saab siis, kui hauavõlvi jäätuna? Ma ärkan enne veel, kui Romeo mind tuleb päästma. See on jube mõte. Kas mind ei lämmata see hauavõlv, kus värsket õhku vaevu hingitseb? Kui lämbunega näegi Romeot? Või kui on elama? Kas hulluks siis ei aja õudsed kujutlused mind või kurva koha enda koledus? See hauakamber. Iidne matmispaik, kus sadu aastaid kuhja laotud on mu esivanemate luid. Kus tiibalt uustulluk mullasama palakas on mädanemas ja kus pidavad töö teatud tunnil kummitamagi. Häda! Kas ma hulluks siis ei lähe kesk neid võikaid õudusi? Ei mängi sugulaste jäänustega, ei kisu surilina tiibaltilt ning mõne tähtsa sugulase luuga kui nuiaga, sest meeletuse hoos ei peksa endal lömaks hullund aju. Ma tulen Romeo! Ma tulen Romeo. Su tervist joon. Jooda teda oma suusuudlustega, sest sinu armastus on magusam kui viin. Su õlide lõhn on magus. Võide õli on su nimi. Seepärast armastagu ta sind. Tõmba ta kaasa. Tõtake. Viise neid siia oma kambritesse. Hõisake ja tundke rõõmu. Ülistage armastust enam kui viina. Õigusega armastate te teine teist. Ma olen öösiti oma voodist otsinud teda, keda minu hing armastab. Ma olen otsinud, aga pole leidnud. Ma arkasin,
ja uitasin linnas, uulitsel ja turgudel. Ma otsisin teda, keda minu hing armastab, aga ei leidnud. Ja valvurid, kes uitasid linnas, leidsid mind. Kas te olete näinud teda, keda minu hing armastab? Kas te olete näinud teda, keda minu hing armastab? Ja vaevalt olin ma neist möödunud, kui ma leidsin tema, keda minu hing armastab. Ma haarasin temast kinni ega lasknud lahti, kuni olin viinud ta oma ema kotta. Selle kambrisse, kes mind oma üsas oli kandunud. Ja vaata, kallim, sa oled ilus. Mu kullakes, sa oled kaunis. Su silmad on tuvid. Ja vaata, sa oled ilus, mu armsam. Haljas on isegi meie säng. Meie koja seinad on seedrist, sarikad küpressidest. Kas sina oled nõus võtma ta omale kaasaks, et hoida, kaitsta ja armastada teda õnnes ja õnnetuses, vaesuses ja rikkuses? Kui see on sinu kindel soov ja tahtmine, siis ütle selgesti jah. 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 Isa, poja ja pühavaimu nimel ma kuulutan teid meheks ja naiseks. Mida Jumal on ühte liitnud, seda inimene ärgu lahutagu. Aamen. Aamen. Ja nüüd võite pruuti suudelda. Кулаке, послушайте, listen, hören Sie. Kui tähed juba korrut süüdatakse, tähendab neid kellelgi on tarvis. Tähendab, keegi tahab, et nad olemas oleksid. Tähendab, keegi nimetab neid süljel ärakaid pärliteks. Ja rebites ennast välja keskpäevase tolmu tormidest, ta tungib Jumale. Kardab hiljaks jääda, nutab, suudeb tema soonilist kätt. Palub, et tingimata oleks täht olemas. Palub, ta ei kannataks välja seda tähetud piina. Nüüd pärast erutatud ringikaigesta väliselt näib rõda rahulik ja kellelegi kõneleb. Sul ei ole ju nüüd mitte midagi viga. Sul on ju kõik hästi. Sul ei ole ju enam hirmusega õunne, eks? Kuulake, kui tähed süüdatakse seda on siis ju kellegi vaja. Vastune, значит, это кому-нибудь нужно.
Mis sul öelda? Arvamus, kui suits, mis tõuseb üles ohkes, kui selgib sära silmis enne rohkes, kui sumbub meri mure pisarest. Mis sul öelda on? Kui teotan oma ebaväärse käega, ma pühan, et väärt kahetsust on see. Eks punastavad huuled palve väega heaks jõhkra puutes... Mis sul endal öelda on? Pühakuil ja palujail on huuled. Tahad sa teda või sa ei taha teda? Ma suudlen kirja järgi. Thank you.
miks juba lähed? Päev on kaugel veel. Usu mind, see oli ööbik, mis moodi kohkusid ta õrnast õikest. Ta laulab öösi seal granaadi puhul, morsum, usu mind, see oli ööbik. See oli lõoke, koidu kuulutaja, mitte ööbik. Näe, kuidas puhte viirik seal kadedana pilvi hajutab. Ööküünnud kustuvad ja reibas päev mäeharjal seisab kõiki varvul. Kui lähen, siin pead surema. Ei, see kiirgus pole päeva kiirgus veel, vaid meteoor. Mis päikse hingusest öös sündinud on sulle tõrvikuks, et valgustada mantuasse teed. See pärast jääd. Veel pole minna aeg nii. See pole päev. Veel veski nii jutt. On küll. Jää juuresti. Üks suudlus veel siis kaul. Nii lihtsalt lähedki. Nii, siis on armsam. Ei jää mul ühtki juhust püüdmata, et saata sulle tervis, mu arm. Sa usud siis, et veel me kohtume? Ma olen kindel. Kord neid piinu veel me meenutame narvuse. Ma olen juhu kurju ema piin. Ma saatus. Sind on hüütud heitlikuks. Ole heitlik, jah. Thank you.